Bék galak-galak keu boh keuladi, walau lagak hi gatai leumpah na. Bék that tapeucaya keu haba bansa Li Yandi, walaupun ganteng hi jih akai lagée buya bak lam paya. Eh hai Bang Obeng, bukon lôn sombong meumuji diri untuk peudeuhi ustaz bak kaum hawa. Meunyoe cinta ka bersemi di dalam hati, adak beubidadari han suwah teugoda. Bukon masalah meumuji, wahai rakan, tapi masalah gombalan nyang ka lheueh neuba. Bak Dek Cok Risma neupeugah sayang, bak Dek Juanda Intan neupeugah cinta. Ha, pakiban cara neujak ba lamaran bak dua droe perempuan sekaligus, wahai dinda? Ha, jadi bék cuba-cuba je gata tajak ba rayuan, ha, meunyoe akai gata hai Bang Paking sayang lagée hi meurua bak lam paya. Lôn peugah sayang bak Dek Cok Risma, lôn peugah cinta bak Dek Juanda Lisa. Lôn lagée nyan meueng bukon lôn hana seutia, tapi ingin lôn mita toh nyang ingin meurumah tangga. Karena umu lôn ka tuha, lôn ka hawa balita. Óh kukalon ngon-ngon lôn ka habéh na, tok lôn ngon kah nyang gohlom na. Maho taba muka. Anjay. Keusoai jodoh ka lheueh geutuléh, wahé waréh lé Allah Taala. Idéh bak Lauh Mahfuz ka lheueh geugaréh, toh-toh nyang geupiléh jodoh keu gata. Jadi hana peue tajak peusama ureueng inong ngon bajée lam peukan. Galak-galak gata hai rakan tapiléh toh-toh nyang paih bak mata. Hanjeuet keu tanyoe meunan wahé Bang Paking sayang, nyan sama cit tanyoe hai Cut Bang, tajak hina-hina kaum wanita bak lam paya. Bukon niat lôn meurendahkan wanita, lôn bandingkan si B dengan si A. Memang beutôi, jodoh tanyoe ka geuteutapkan lé Allah Taala. Tanyoe manusia hanya bisa beurusaha. Dan nyoe usaha lôn beng untuk mencari calon mama, karena lôn hanya ingin deungoe kata samawa sekali seumu masa. Memang that béreh di droeneuh Cut Bang, kana tujuan neumeureumoh tangga. Ha, tapi neuingat wahé rakan, ha, keu masa peujuangan dalam GTA. Jadi leubeh göt jinoe keunan neupeurtahankan, jeuet na keusuksesan bak tim GTA. Meunyoe ka sukses tanyoe wahé rakan, nyan peurempuan tanyoe dimita bak lam paya. Memang beutôi, Beng, kana niat lôn untuk meunikah, kana lôn ka keupengen dipanggil ayah. Tapi masalah GTA, ka Beng hana peugundah, kana até lôn hana akan pernah beurubah. Kana pakon? Kana lôn teuingat masa-masa tanyoe tatheun deuk, tatheun grah, rela apoh-apoh demi sebuah karya. So pasti, GTA teutap nombor sa. Aman nyan. Meunyoe ka meunan, alhamdulillah, ka tatem peugah GTA nombor sa. Ha, nyoe lôn lakée meuáh teulat kubalah, kana hai adong tuah ilôn ban jaga. Ha, nyoe kujak bak mon lé muka kujak arah mangat deuh ceudah eunteuk ceurah wareuna. Ha, eunteuk lheueh kurah muka sideh bak mon wahé aduen meutuah, ha, barô lom tapoh caprah geutanyoe dua. Ha, inan taadu-adu panton teuk soe-soe nyang cerah-cerah beukah, ha, taeu teuk hai adong tuah soe jadi peumeunangnya bak lam paya.